Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Guys, 3 days ago, timamva ndithu nkhani ngati izizi yakuti apolisi amanga Angella Mwale ndipo ali ku area 30. Angella Mwale ndi mzimayi yemwe akuti mawu ake akumveka mu audio yomwe zomwe adalankhula sizikudziwika kugulu. Anyway, anthu ambiri tinapanga reaction kwambiri kuti amene akuti chani ameneyo. Nakuti Shalom Malawi, kodi zinthu zimuzendesa bwanji, doubting should not be found in you. Anyway, gulu ngati mayiyo zomwe wayankhula sizikuveka kugulu, apolisi azidziwa bwanji. Tosefe sizimamveka kugulu. Unale zimayi amayankhula sizimamveka kugulu. Mpaka napanopa. Anyway, ndi audio pano yapezeka. Komabe still olene ndi kuyankhula pano sindikudziwaso komanso sizikumvekaso kugulu. Mwina niyo zikumvekerani kufa ine sizikumvekaso. Ndebe ayi zimayi zofunikira chifukwa nkati make muli zopsa ndithu. Nde panali pofunika ndithu kuti mwina zikamveka ukoko chifukwa sizikumvekadi. Nde audio yo ndi imeneyi. Osewala kupanga subscribe, like, share and comment in the comment section. Guys, thank you so much. Abesh, mukudziwa chani? Ine sopusa. Mandivesesa? Ine amene ajamenda fotokozera zanalizulo lija. Ndinalusa ndinakwiya mwandipanga calm down 1 million kachangati mutaonesesa Maxime afuna kutenga. Andifani naziwa zona kuti akuona ngati kuti 1 million kwatenende khutisidwa. Koma ndinaluza nyumba pa ntchito imene wacha anandipatsa. Ndiye muauze A Kaliati kuti ngati akuona ngati anthu amene akuatumiza andipeza kuti andiphe andikonze imene anenera akunama. Chifukwa kuti anthu amene auza zimene zozowo mmodzi wa iwo wandiyimbira foni ndikundiuza kunena kuti ukhale ochenjera kawapanga business yanji ndi A Kaliati alemba anthu kuti tikufinye. Wandifotokozera china chilichonse ndi ndifuna ningokuuza kuti wauza A Kaliati kuti zonse zimene akunena kuti ka Friday by Friday andiphe zonsezo zabwera ndazimva. Kushopo kumijanga kuja kunali kushopo anga kuja naigulisa shopo cha 2 months ago ati kunapita anthu 3 makafusa za ine ndilibe ine problem ndi munthu ndi nkhani ndi A Kaliati ndiye Mungu auza amayacha kuti ine sichitsiru andipacha za Friday ndi mazikana mawa by 12 o'clock. Uauze kunena kuti Angella ndalama zake akuzifuna ifinota kubwera kunyumba kwanunso mawa akuzatenga galimoto ndipo ndikatenga galimoto ndipita nayo straight pa gate ku State House. Ineso moyo wanga means a lot. Ndili ndi ana anga nandizuzisa kale ndili ku Nigeria. Ana anga anazuzika, ana anga anavutika. Nazo zinthu zambiri fa cha ntchito yawo iyi. Lero iwo achiteta kambiyana amalira ayimba chapanga takulira cha. Akuzoza ta kupanga plot pansi. Ndio wauze kuti Angella kuti yapa no pai ngati munazolowera kupha anthu pene yakunenera azinzano mwa auzawo. Angella uja simungati okamundipha mukandipha ivi ma message ose chifukwa anthu so ndapanga rekodi. Wasi ID wawo ku 44 andiyimbira phone. Kuti mwana iwe unapanga business yanji ndi A Kaliati. A Kaliati afuna kuti tikuphe tikufinishe. Olosu kumene nali kunyumba kwanu yamati mundilande phone. Mundilanda phone ngati ndani? Kodi ngati musakuopa zimene napanga nanu. Ndichifanya mungopanda mukukaniko khandi mtendere. A Kaliati musandipange pushi. Uauza bwana ako asandipange pushi kuti ndipange zinthu zolakwika. Andipezesa ndipo sizikhala zinthu zolakwika zikhala zinthu zofana ndi evidence ine iliyonse. Kaya ndipha lero abale yanga ndauza kuti panopa ndili ndi issue sindinauza kuti ndi issue yanji. Koma ndauza azibale yanga kuti ine ndi issue ndi A Kaliati tini ngongole zathu koma kutumiza anthu kuti andiphe. Chifukwa ku shop kumene anapitako munali kwa shop ya mpaka nawamba kuopa kuti anthu amene wawazamba kuti dabwisa Angella. Is this shop yakodi kapena ndi shop ya munthu wina ake muno ndigwisa shop ya munthu wake. Ndiye munthu amene sakamba kundifinya kuti ndalama ndizitenga kutiko. Ndabwana peshe mwauza A Kaliati kuti mawa ndalama zanga ndikuzifuna ndipo mawa lonso ndikapanga report kuma polisi konse kuti A Kaliati afuna kundipha fani ndi chinsisi chachikulu cha boma. Uauza A Kaliati kuti ngati zimene akupangazo asiye ayimire pompo chifukwa ndi ndumboni ndipo sindikuopa ndipo sindikunyuma nafa kwanji Saulos ine ndinda koma ineyo ngati akuganiza kuti andipha mene akunena kuti andifinya anthu awo 20 one of them akundiziwa pa anthu awo kuchipaniko anandiyimbiraso phone. Kodi iwo ambana chani ndi A Kaliati? Ndamuwuza kuti palibe. Akuti ine mangomva chithunzi changa chokumachita kuyenda kuti ziveke bwa amalira amene pajapo ine nachita kumva chisoni ngati munthu lero ndikhale chisilu
akuti akupanga buy time kuti Friday andipasa ndalama zanga kuti andizimise pakatipa ungowauza kuti akunama asandipange 40 mawa by 12 o'clock ngati ndalama zanga sinditenga by 12 o'clock account yanga ndatenga ndasiya kumene kujako account yanga iwe pesho linayo amene kuti ndi proxy wawo iwe also alinayo account yanga ikamafika ma 12 o'clock 24 million yanga ilowe if not galimoto ndikuzatenga ndipo ndikatenga galimoto ndikupita ku state kuti akamandipa aimusipiso akhalirani akhalali safe. I am not joking. Let me also send you veni mene mundu wanama wapita ku shop kangako kafananiza nambala akuti mpaka na ukapeza shop kanga kakalikaleko kukampeza mundu wako meneko kumwana wa ine akana ndigula shop uyo akumunali nzake amene ninkagwira naye ine ntchito akuti kufusa kuti namba yanjira ndi chani anthu kumana mazota afuna upanga maroksi ino apanga maroksi ndio wauza A Kaliati kuti la 40 lafikira komanso kuli seva la 40 lili m'manja mwawo ndi chifukwa choti atafuna andifinye andiphe A Kaliati wauza sandikwanisa komanso atandipha lero ine mtundu wanga ndauza kuti ine ndikafa pala mosazwika bwino ndama A Kaliati dzulo lijamakana kuti sanamuze kaphale nkhani ndi message yaka phale andu wauza kuti manyi amene akupangawo akuchula mayina anthu akubweresamo anthu akuapanga implicate anthu olo court limafusa kuti mutamva nkhani yaopsa ngati imene munapangapo chani even kaphale ali pa chiopsezo. I still keep these evidences and umuze A Kaliati kuti sangandisunte anyina chasowana pheda omwewo ine magazi anga taganiza kudira ndi anthu kuti andipheneyo anthu aja kubwera umazanduza pepo ndiye kuti she's winning mzimu tu achilimo watembenukira ungowauza apange zinthu zimene tinagwirizana zithere palipo zithere pompa akafuna kulimbana ndine kuti andiphe akunama ayaluka akumuza wasiyadi kuti andimange ndalakwira cha iwo ndina mana kwena umangidwa ndinda ndi Mungu auza kuti Angella kuti mafiri mwana amene mukupanga ine anthu andiyimbira foni andiuza anthu atatu samana bwera kushopa nga Mungu auza kuti achita bwino funa kuti ayimba foni namba yawo ndatenga dzina lawo ndikalipereka kweli ya 30 ayika anthu osalaka pa mavuto asaoneke ochenjera lopusa ndinauza kale kuti za report ya imfa ya Chilima tingalembe ndi iwo A Kaliati ine ndi odala ndasa ndipange push ine sichisiru mafera bwanji onabo namutumiza blocks wanu after ndipempha kuti dzana ndisabwere chifukwa cha mafoni amene ndikumakhala ndikulandira just now 20 minutes ago ndalandiraso phone ina from area 30 amene mwantuma ku area 30 mukumudziwa and amayi njira zanu zonse zofuna kuyosa moyo wanga zikapitirira izizi I think ite ntingololera kuti dziko la Malawi liziwe chilungamo chifukwa inu ndi ine ndikupanga zinthu zokuthandiza inuyo inu zimene mukundibwezera simukundibwezera malipiro and zimene mukupanga no zinthu zoonjeza chimene mukutumira anthu andipheni mfuna andiphe chifukwa cha mukubisa cha if you are clean mukubisa cha ndinakuuza ndipaja kuti mukungoyankhula mukungobweruka ukama kwanuko ndi inuyo wandipesesa ine I'm just quiet ndikudikira Friday amaita panga nzeyo mpanga munauza anthu anu kuti safike Friday mukupanga aliyense amene mukumuuza kuti apange za ine akundiimbira phone akundiuza ine mzimu wa Saulo suli ndine amayi mwasaba ngono kuyaluka tapanga nzanu zachibwera nazo tapanga nzomwe mukunefuna mundiphemo aliyense apolisi ano mwe mukwauzawo akuti ineyo I should be careful mayendedwe yanga. Why should I be careful? Do you own Malawi? Are you God? Mayi musandila kuise mwafa ukupatsanule mwene sichisirutu ndakuza ikale ine moyo wanga sindofuna ndikuyaluseni koma zonse zimene mukupanga zaka even sue you kuti mukufuna mundiphe fundi ndi I've got a big secret that I'm holding. Why do you want to kill me? Yeah. You did the same when I was in Nigeria. I decided to listen to that boy of yours. Mwana nakuti sakulumizeni VN tidikire Friday silina kwane zimene mwalonjeza ndi anthu anu kuti ne by Friday mundipha lero ndikulandira phone lero phone ya chiwiri mama wanza nazuke ndalandira phone apaso ndalandira phone akuti ku area 30 munthu mwantuma afuna kukumana ndine ngati nda kodi ine ngati ndakulakwira nosakangondisumira ku court bwa mulibe lawyer osauza lawyer wanu bwanji should save me with a case tikakumane pa court you and me should tell each other what is going on. Why do you want to take out my life? Amayi ndikupasani last warning. Ine ndikangolandiraso phone ineli yonse ndima phone osowa ndinyamuka nawo ndipite malo oyenera mwina moyo wanga usevedwe bala anthu ambiri zisiru zimene zinaphedwa chifukwa zinalibe zifundo ngati chifundo mene ndinacho ine choyimbiridwa phone chotetezedwa ine anthu akunditeteza mwayambira dzana Saturday liche ntangochoka ku nyumba wano amayi Kaliati mundisamale
ine tosimungandipeyi mukunama amayi taonani zonse zimene mukupanga alesa kumangokwiya lusani uzo zimene mukupanga alesa kungokwiya lusani can't you just play smart panopa kuti mwina mulungu walola mwina kuteka mufuna kulamu yadi Malawi osangomanga zinthu zolondola bwanji ine ndi pano kuberani ino ndalama kodi kupanda katundu wa ine ndikanapita ku Nigeria tini mavisa awiri mpassport mwathu besa funding inkalepera foti bwana angakana opereka ndalama amayi musandikuyisa Kaliati. Like, share, Malawian cameras, right.